Beraino siningma singsa koktuma kasai paika public rokno ereng tongko song tongnai luku rokno naimotang rok ereng yakti saka belaino wanama singsa koktuma naimotang rok luku rokno seba khainani eba borokno jingjalni katirnani si phiaba tini nugui mankha takuk santosh koloi bufani mung rohini koloi kami ongkha ompituisen kamini boni umor 35 bono khoroksa bo tuyo thangai kifili tongmani ompiwo phiaba bono lamaka sogoino ereng pulis naimotang rok yakti saka bukha tokha abni bagai olukurok tiprasa lukurok oboni justice da mano thansa da ongno tiprasa rok phiaba ereng tangai bukha obno lukurok ko kasajak sungung kasajak naimotangni thani tangai lukurokno yakti saka ereng henoi phiaba phaide engge jeng nuguni mankhana norok mangpli rok nainai heno takuk santosh pujangmani rok posok dak ke sisagi tongka lukurok nainu nuguni mankhana angke phaide engge jeng boni khukti rok kok khrani lai heno Kami bagi pusat yang saya angka ini ani kaisa sini tender ni meeting tongmani gang aro thai borok malali anga masa borok ano call fly itu thangra dikisa hospital borok naigra di chin logeraun hne thangi nai phai an loge masa borok tong phai mani porewo jontrona gat kaisa aro bridge kotor tong ar jagao fuji CISF TSR police bro kasoyan sengka biang ni phai ni gang tuidun phai ni saka awani agulano bro dorong tongkha engke masa borong engke fuji burung nugui kirjagi kharga engke bono mar gya ngoi amoni sakang terb ke gotna bong no chini oro ompiho tangkhong ga bu tang saimia engke ulong ke anu bro romui bulai ka kuno salaya bulai ka tau lai ka lathir ka sobre ka ani bacha wiseka ga mobile seka helmet ka fikong bui je borom palang tu bui kamera bai hatsalo talang bukha kamera gandara ku bui atlai tabo ang solemai thana hospital tu fika barama yang ro dukhong ka no ni naimotang bui se hospital chik lai ba bro tu bui tini bui no hospital he klasa khamno tu ko thiro kaleja lukhron de jakmo tokha bunera hospital police ro tu na CISF na orni naimotang oroni borong lang buman nugya dom teong perian police to sinijang CISF ro bu kakaba CISF ro sab order sabri ka bunan hani arapun bron SDPU gari sana sabri bron leader tarik tune SDPU o CM hero tang nugya bron CISF ni kuno hai star manja ko behra ko to abo naina nasa khel siman layang nana hai thang no para ke spragri ka kawangan la thai bu kagu sirika bokhoro lawo ga sahimal heta gari tu fegawla gari phaibu gari bisino kawangan bu kana yang hake tabuk no bro telang na PSC telang na no saimia ang oro phai najangman gore kono samani bisi bithiro mayak ko injection je ko ngotaba bo bithiko iktarika omo oron samung bai barabar lang saimia haiman ke biang haiman no ang tujuni phaiman Pegiri kami sih lama tasol kini sih berapa lama? Ini ani sini muka santosh koloi kami tisen para